don't ever wish for it, so I'm just gonna keep on waiting underneath the mistletoe. I won't make the least I'm sending to the north of the sunny. I just wanna stay awake too. There's a magic rain green, 'cause I just want you here tonight, holding on to me so tight. What more can I do? Baby, all I want for Christmas is you. Ooh, baby, all the lights are shining so brightly everywhere, and the sound of children's laughter fills the air, and everyone is singing. I hear two solemn bells ring. Santa Claus won't make me ring. I really need. Oh, don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need, and I just want to see my baby standing right outside my door. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you. Baby, I don't want no Christmas. It's you, baby. All I want for Christmas is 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 you, baby. Molt bé! Bueno, noies, com ha anat això? Què vol dir, bueno? Bé. Ha anat bé. Què dius tu? Molt bé. Ha anat molt bé. Bueno, doncs a veure què diu el jurat. Sí? Heu estat una mica nervioses, em sembla, eh? O és que us heu quedat gelades pel fred? Les dues coses? Les dues coses, una barreja de tot. Bueno, no passa res, anem a veure què diu el nostre jurat. A veure, Mariona, què ens dius tu? Espera, que m'acosto. Jo, d'entrada, us felicito perquè fa fred, és cert, és una cançó super difícil i jo crec que l'heu defensat molt bé. Ara bé, juntes, quan canteu les tres, creixeu. Per tant, aprofiteu això, oi, que són tres veus que s'hi posen totes tres. Jo crec que hi ha hagut un moment aquí que estava tot al seu lloc, totes tres cantant, cada una amb el seu paper, però teníeu molta força. Heu començat una mica xepi-xepi, perquè el fred fa que tots estiguem xepi-xepi, fins i tot jo, però heu anat creixent amb el to de la cançó. Per tant, molt bé, a veure què diu el Ramon. Això, el mateix. No, és molta raó, eh? Heu d'anar treballant cada veu individual, però que quan aneu juntes, una passada. I hi ha un potencial molt gran de veus aquí. Continueu així, eh? Molt bé. Apa.